Bismillahirrahmanirrahim. Qad nara taqallub wajhika fis sama falan waliyannaka qiblatan tardhu. Qad nara, qad tahqiq, utai qad tahqiq. Qad nara teman-teman ningali ingsun. Ingsun apa? Taqallub wajhika molak-malike wajah ira, sering ingeti langit fis sama ing dalem arah langit. Saking kepingine Nabi iki kinayah sangka donga, saking seringe dungane Rasulullah njaluk kiblat dirubah saka madhep Baitul Muqaddas ning madhep ning Ka'bah. Molak-malik wajah bisa mak mutatolian hale wong sing arep-arep ilal wahyi maring wahyu. Wa mutasawwiqan lan wong sing bronto lil amri maring perintah istiqbalil Ka'bah kelawan madhep Ka'bah. Bahkan ana sapa nabi ku yawat dulu seneng sapa nabi dari kae ngono-ngono istiqbalil Ka'bah. Ya ana hak satuné Ka'bah iki kiblat Ibrahim kiblat Nabi Ibrahim. Wali anak bulan kron saat temen istiqbalul Ka'bah yu'at ayulu walid narik ila Islamil Arab maring Islamil Arab. Pun gua beli ini gitu. Di zaman Nabi itu Mekah sholatnya madhep Ka'bah. Ketika pindah ke Madinah, sholatnya madhep yang Baitul Muqaddas 16 bulan. Ya, kebetulan di Madinah itu komunitas Yahudi. Jadi Yahudi sempat seneng Nabi 16 bulan karena dianggap agama Nabi sama dengan Yahudi. Jadi itu kiblatnya bodoh-bodoh Baitul Muqaddas. Sausnya 16 bulan dirubah malah kan madhep Ka'bah. Nah, ketika akan madhep Ka'bah Yahudi protes. Falan wal yanaka. Nabi saking kepingine madhep ning Ka'bah, ndonga terus disembadani Allah. Falan wal yanaka mongko yakti temen bakal malingno ingsun ka ing sira. Muhawilan naka dikse malingno temen kita ka ing sira kiblatan ing kiblat. Tardu kang seneng sira Muhammad ha ing kiblat. Uhibbuha dikse seneng sira ing kiblat. Fali mongko malingno sira madhepno sira wajah ka ing wajah ira satra Masjidil Haram ing arah Masjidil Haram ayul Ka'bah. Di salat itu wajib madhep Ka'bah. Kali wajah ka satra Masjidil Haram. Niki Mas Guru kula mau cerita. Jadi ayat surat Baqarah ayat apa Madaniyah. Jadi ayat Madaniyah itu ora iso karo maca ngaji lugu model Ahmadun ra iso. Mergo penuh polemik ilmiah. Kok ayate kadung apa Madaniyah. Jadi proses ayat Madaniyah kok ora kena mbok teorine lugu. Mergo permainane pun ilmiah niku wau. Nabi pertama teng Mekah madhep Ka'bah. Salate teng Ka'bah. Termasuk zaman wong kafir Mekah gedeng Nabi ku pas sujud ning Ka'bah dikai tele tok. Artinya sujude terus madhep Ka'bah. Ketika pindah ning Madinah, mbok sirine apa? Karo Allah diutus madhep Baitul Muqaddas 16 bulan. Bakdo 16 bulan madhep kiblat, madhep Baitul Muqaddas kan pindah malih. Madhep apa? Ka'bah. Terus orang Yahudi pikirane Muhammad pelin-pelan. Mulak malih. Mulane iki kan diterangno gara-gara tragedi iki ana sebagian sahabat sing murtad. Sampai ini terangno wa qadirtat dari dalika jamaatun. Ku nganggep nabi juga konsisten. Intinya ya nek kang rumah tuh dadi nak empun ayat ilmiah. Iku ora politik tok, wis polemike ilmiah. Niku kula cerita guyon nak menyangkut ilmiah. Kula nate zaman modho sarang rois mungkin dianggap wong paling alim wong rois. Tahu ditakut wong ora iso jawab, akhirnya tak jawab tak pisau itu takoke cerdas. Sop paling abdal itu sop awal atau sop kedua? Enggak tahu lagi. Lho enggak jujur kan? Salat itu abdal sop awal sop awal. Paling abdal kan sop awal. Bener ya? Takokane nggak? Kalau sop awal itu paling abdal, ngapain desain masjid Indonesia kayak ini? Maksud kamu gimana? Kok masjid itu dibikin memanjang selatan utara? Jadi masjid itu konduo, biar semuanya sop awal. Kan semuanya abdal. Tak akan-akan ya Pak akal. Loh ini nakal lebih cerdas. Berarti menggurek ya? Itu berarti menggurek no, karena itu melahirkan sop 2, 3. Artinya melahirkan hal yang gak abdal kan? Aku bingung, kan Raiso gak mungkin ada takbir, dijawab gak kena. Untung kalau tekut tak jawab kan. Kalau sudah gitu, nanti yang paling abdal itu yang paling mana? Misalnya sudah memanjang selatan utara. Yang paling abdal siapa? Yang paling dekat imam. Nah, kok saya masjid gak dibuder bisa. Artinya kalau udah memanjang gini kan semuanya sop awal. Imam kan ini, paling abdul siapa setelah begitu tak tanya. Yang paling dekat imam. Pokoknya orang itu kan merubah imam bisa. Itu artinya apa? Agama nak dicerdasi rusak. Lalu Yahudi melihat agama menegu. Muhammad madhep Ka'bah, paling kangen keluarga ini. Ke Nabi wong suku napa? Kuret. Kembali repot.
Lah itu yang itu Mas Pur, ini mengada Mas Pur. Sekarang para orientalis itu mengkaji sejarah kayak itu. Jadi teng Makjil itu disejarahkan bahwa Nabi itu ada saat-saat bimbang terhadap keputusan madhep ke kiblat. Sehingga dia pindah ke Baitul Muqaddas sebagai ta'alufan Yahudi, gue burung Yahudi. Ke Nabi kan ngerti misalnya, ini agama kalau kamu rasulkan, misalnya ini taruh saja di Mekah, ini Medina, misalnya ini 500 kilo, zaman itu nah, KM. Saat zaman Nabi di Mekah 13 tahun itu jelas madhep teng Ka'bah. Berarti kiblatnya Ka'bah. Kiblat. Terus ketika pindah ke Medina ning Baitul Muqaddas. Memang banyak ahli tarikh muslim yang memberi alasan ini. Mulane kadang Mas Bro, wong lugu kok Ahmadun luwe apik. Pokoke alasane kabeh wahyu. Zaman madhep kiblat ya wahyu, madhep Baitul Muqaddas ya wahyu. Mergo nak mbok akal rusak. Kadang sebagian mufassir, ya, sebagian orang ahli tarikh menulis Nabi saat di Medina madhep Baitul Muqaddas ta'alufan Yahud. Gue mikir ya. Dan memang faktanya cara hukum samawi pun memang Baitul Muqaddas juga kiblat. Karena Palestina itu pernah banyak nabi, termasuk Nabi Isa, Nabi Ibrahim yang Palestina. Sekaligus saat itu memang ada Misatul Madinah, di mana Nabi dengan orang Yahudi itu bersekutu, ya, khalif dari bahasa Arab, mempertahankan Madinah. Mulanya ketika sangka Madinah ini Nabi 16 bulan kok dikon madhep malih teng ngendi? Mekah. Iku Yahudi terus takok saku suba mawal lagu angkiblatimu lati kanu ale. Kok saiki ujug-ujug Muhammad pindah meneh napa? Jadi nak agama diakal rusak. Termasuk niki. Nak cara hitung-hitungan akal kan enten Mekah dulu. Mekah ini adalah posisi adalah pengusir Nabi. Akro juga orang yang mengusir Nabi. Jadi memang wajar secara psikologis untuk sementara Nabi melupakan Mekah. Mereka zaman Nabi di Madinah, pilih faktor karena diusir penduduk Mekah. Iku nak buat akal rupet. Jadi agama nak jelas nabi akal malah rupet. Malah Allah oleh jawab ketika orang Yahudi protes mat, saya ini ujung-ujung madhep Ka'bah meneh. Jawab Allah bisa nggak? Qulillahil masyriq wal maghrib. Wetan sing ulang wae Allah. Kok aku kuwatir kita ditentokno Mekah ya salah karena Baitul Muqaddas ya. Salah lan jawab Allah qulillahil masyriq wal maghrib. Wetan ulang wae pangeran. Jadi terus akhirnya pangeran ke urusan ke tempat. Palestina je. Ka'bah je. Iku Jalaluddin Rumi sing dadi kiblat ya. Qalbul mukmin. Nah ini sudah masalah polemik. Mungkin ampun ayat makia ke Ahmad Dini rapati tak terang. Mergo ayat makia relatif kok perasaan sampean-sampean. Orang nyai ono kromo juga ayat makia kan enak. Wong bodhe ngono abok ngusir. Bang, jadi Nabi diwahyani kon sabar pun mboten ada polemik ilmiah sing efek psikologis ilmiah. Nah ayat madani ruwet banyak. Termasuk ono perang. Nah, akhirnya kita nerangno psikologi perang. Ono kiblat berubah. Ayat Madaniyah itu seruput awalnya seruput. Mengenai pengira dia maklumi ayat Madaniyah itu potensi dimurtadi. Mengenai kata Imam Suyuti bahwa qadir tadda idzalika jamaah. Jadi sama proses tahlil kiblat ini terjadi murtad. Kok ijtihad sing ngeten iki mun ruwet. Kok ngeten ana wong ini kisah nyata. Nah agama diakalno. Kula nanti tanglet itu ya. Zaman top-top Gusmi. Gusmi sering ke tempat-tempat prostitusi. Nanti tanglet itu. Gus tak cara jenengan sepundi. Jawab lagi enak Mas Bro. Gue takut melihat golek kebenaran, gue takut apa monis. Golek kebenaran tenang. Golek kebenaran gampang. Cara Islam amar ma'ruf nahi mungkar. Nah nahi mungkar paling gak ke parak sing mbok mungkari. Gue apa nyegah barang mungkar paling gak parak sing nak ngadani ben parak. Ketika apa nahi mungkar ning BTS kono parak di BTS kandani itu dadi BTS rapi. Gelem tak rapi ya terus ape. Tapi masalahnya ketika parak BTS kan potensi kita ya dino tenan. Artinya apa? Secara logika ijtihad memang masih mungkin Mas Manto. Misalnya sampai kenal Bandar Togel, kenal BTS, kenal mungkar-mungkar yang lain. Secara psikologi ijtihad masih mungkin karena awal dari amar ma'ruf nahi mungkar kan harus kenal objeknya. Itu secara teori ijtihad. Sampeyan piye carane ngandani nek ora parek? Padahal parek BTS sampean kudu mau pasar baru ya, pasar kembang ya kan. Dia Mustafa terjun ke pasar kembang. Orang sebetulnya mulai terjun. Lah nanti sudah, Ki Mustafa terjebak nopo tergelincir di pasar kembang. Istihad, ini menyangkut istihad. Istihad ilmiah. Tapi nek istihad nafsu kan pun riskan. Lagi Jawa pro istihad nafsu standar. Jadi hal-hal yang dianggap ma'radil halak, potensi rusak kan meduli. Sampai ditompo wahyu, rodo.
Mungkin cara Islam tetap mau ihsan ning rondo ku apik. Dadi keimangan, nyuplai hariane apik kok. Cuma ketika rondo iku ayu sering karo ancekat, ki Jawa tempat jauh. Mergo potensi nafsune tetep dagem luwih napa? Dua lebih banyak. Tapi ki ngoten, kamu juga harus sadar, justru karena terlalu istirahat ngedoi nafsu, kamu juga harus sadar, akhirnya kowe ra ihsan tenan. Ora sempat ngati tenan. Lagi sampai nabi sedekah khawatir jamu bojomu, yo khawatir kecoba tenan. Tapi ketika kowe dikecoba ora tau sedekah tenan. Lah kebetulan ini sudah ambil LSM orang-orang sekuler, akhirnya santri reputasinya tambah elek. Sekadar tuh LSM kadang ya kecoba tenan. Nah ini perperan, ini istilah ilmiah, artinya masalah ilmiah itu polemiknya bisa panjang. Kowe ditonggo ayu rondo terlatap. Kowe nak nuruti istihad nafsu pancen ngedui tenan, pancen sampean wedi tenan mbek iman pas-pasane ora wong ayu kan kuwatir tenan. Oke, dari segi kamu ndak zina, ndak kecoba bagus. Tapi faktanya kamu nggak ihsan betul. Saya ini misalnya orang kernet ihsan, seringnya kayak duit apa terus digedak kernet itu dirabi, gue ketun tenan ya kan. Orang ini ilmiah lagi. Jadi masalah ilmiah aku ruwet. Bener kita rujuk, bukan dia konsep ngilangin prostitusi lah. Biar kiai belum ngawini BTS murah enggak. BTS jumlahnya berapa di pasar berapa ribu? Kalau semua sini saja santri 6 itu kalau ngambil empatan ngalami berapa? 6 kali 4 kan? 24 BTS sekarang sudah sunah rasul, sudah dinikah kan? Berarti bener. Lah nak santri sak dijeran kok iso entek piro. Lah ini istilah ruwet. Pak, ya sama yuk gitu terus. Jadi nak nuruti ilmiah ngeten iki. Tapi sampean ndak nuruti ilmiah ditakoki. So paling awal, paling abdul wae so awal. Berarti keliru desain Indonesia. Mereka melainkan so kedua atau ketiga. Itu desain. Nuruti akal. Ya repot. Mulai ini permainan kelas tinggi. Gerpo ayat Madaniyah merubah yang ngaten iki. Falan walian nak kiblatan tarduha. Fawal diwajaka syatra masjidil haram. Wahai tuma kuntum lan ing dalem dina ana sira kabeh kita berma fawal juga kum syatra. Ning diwae ana kowe kudu nak salat madhep ning arah Masjidil Haram, arah Ka'bah. Arah mboten takyin. Nah takyin mboten saged. Takyin mboten saged. Misale ngaten mawon Mas Romanto sing nate haji. Ka'bah paling banter pinten meter persegi? Wonten pinten meter persegi? Ka'bah wonten 4 meter persegi? 4 kali 4 ya. Niki rungokno iku sapa Mustofa ki ora tau Ka'bah. Dadi sing wajib madhep kiblat mau arah tok. Mboten kok takyin. Mergo nak takyin mboten saged. Taruh saja ngene. Kalau Ka'bah itu hanya 4 meter taruh saja gitu. Lebarnya hanya 4 meter. Berarti semua masjid yang luasnya itu lebih 4 meter wis gak ngarah Ka'bah. Apa meneh ampun jaraknya panjang kados Indonesia. Nggih Mas Romanto. Misalnya sampean sekarang tuh ada masjid Istiqlal. Luasnya itu 10 meter. 10 meter kalau takyin itu yang Ka'bah itu berapa? 4 meter. Berarti hanya 4 meter yang kenceng Ka'bah yang apa? Yang lain enggak. Yang lain kok kowe melenceng sampai Meksiko. Udah semakin jauh kan semakin melencengnya. Mulane agama nak mbok cerdasi rusak kabeh. Nak salat wajib madhep Ka'bah. Ka'bah abane mau 4 meter. Berarti semua masjid gak oleh luase ngluwahi 4 meter. Mergo iki gampang. Rusak lah, wong nek sok akal wae kok ora iso. Asal itu mesti garis-garis pas. Pas tetep rapal, maksudnya di 4 meter. Rapal. Oh, tetep. Lalu kalau debat ilmiah ngoten dibantah zaman no sapa. Aku ngalim mulai cilik bantah. Tetep kula jawab iya Gus masuk akal kok ruwet. Lah kuwi ada kepengin pas no Ka'bah, liyane 4 meter tetep rapat, akal piye tetep rapat. Ini cerita lucu. Jadi ini mungkin baca surat Mekkah malah seling mati. Surat Madaniyah ngeten niku ruwet. Ya karena ada masalah-masalah ilmiah. Wahai tumakuntum fawalu juakum satra. Di mana satra itu arah. Pokoknya kira-kira pada mulan mus gampang. Miring-miring sidak Allah pokoknya mulan. Wa alladzina utul kitab.
Lan sak temene wong sing diparingi kitab, rupa-rupane Yahudi Nasrani iku layak alamun. Iktine ngerti sapa Yahudi Nasrani ana wis ada meneh tawal ilal Ka'bah. Jadi wong Yahudi Nasrani mestinya ngerti, tetap ngerti nak Nabi Muhammad itu memang di antara sejarahnya pernah berproses madhep Ka'bah, terus madhep Baitul Muqaddas, terus berproses lagi madhep Ka'bah. Sebetulnya itu mereka tahu gitu, cuma nggak mau ngakui al-haqqu min rabbi. Wa ma huwa bil ghafilin amma ya'mal. Ora ana sapa wae lan wong sing lali amma ya'mal. Sangka barang iki. Mereka lakukan. Jadi artinya dia ngerti. Itu mau masalah-masalah sing dadi catatan sejarah. Wong yang ngoten niku anate kiblate Mekah, bariku Mekah rubah di Medina, Medina rubah di Mesir. Islam mau nanti rubah. Nanti pusat peradaban di Mekah, Medina. Rubah malih di Spanyol, di Granada, rubah malih di Irak, rubah malih di Mesir. Itu tidak dunia rubah, intinya rubah. Walai nate tarik tenin namun nekani siro ala dina untuk kitab dikuli ayat lan saben-saben bukti. Ala sedikah yang atasnya bener irok ya ahli kiblat. Umpama kafir ahli kitab buat terangno setiap ayat sing nunjukno ala sedikah yang atasnya bener irok diambil kiblat. Mata kiblat ora bakal anut sapa wong ahli kitab kiblat kae kiblat. Mbok yakin kaya apa nek jenenge ra cocok tetep boten anut. Jadi walin atal ladina utul kitab bikuli ayatin. Semua ayat kamu bawa Muhammad untuk meyakinkan sidqika fi amri kiblat. Yakinkan benerem fi amri kiblat mata biu kiblat. Mereka tetap tidak akan ini. Tapi yang ngono wama anta kita bi kiblat. Wama antalan ora ana sira iku kita bi wong sing anut kiblat men kiblat yo Yahudi Nasrani. Kowe ora bakal iso anut. Tapi wama ba'dhum kita bi kiblat apa? Orang ono sebagian ahli kitab kelawan anut kiblat abadi. Wong ahli kitab ora padha. Kiblat wong Yahudi be wong Nasrani nggih mboten padha. Wong Yahudi ning tembok ratapan. Engko ning gone wong Kristen ning Bethlehem. Mboten sami. Sama-sama ngeklaim itu kitab suci. Mulane niku Mas Bro. Kula niku setuju iku Mas Romanto. Islam paling kula pilih, paling seneng kula Islam sufi. Jadi Islam yang menghadirkan Allah di mana saja. Kok Islam anggere anut fisik no rusak. Nggih rusak Mas Bro. Ora rusak. Akhirnya fisik piye wae namung Ka'bah, Mekah, Medina, Palestina, Bethlehem, tembok ratapan. Muga rusak. Bener niku komentar Karen Armstrong tentang sejarah agama. Jadi repotnya kan selalu agama ini punya bentuk fisik. Misalnya sholat ono masjid, kiblat ono Ka'bah. Ketika bentuk fisik ini menciptakan kamu, ini terus repot. Misalnya kayak nyata. Misalnya orang Mekah nakal. Sholat fil Masjidil Haram Abdul alfa sholatin minas sholat di ghairi. Saiki wong Mekah markai. Sing saiki sholate arang-arang ngono wakal sing doyan babu-babu. Mesti itu. Aku sholat ping 3 tok. Umure wong kan gak ngarep 1000 tahun ya. Jadi wong Jawa wajib sholat nganti mati. Tapi nek Mekah sholat subuh bisa tok, kan padha karo 1000 sholat. Lah wong kan jadi aku mbok umur rusak kabeh. Wong fisik ku mbok imani, kudune logikane ngoten. Wong Mekah wajib sholat subuh bisa tok. Padha mek 1000 sholat ing liyane umur kan gak arep 1000 tahun. Dadi wong fisik iku mbok imani. Dewe Rasulullah masjidku iku sholat ing Masjidil Haram luwih abdal tinimbang sholat liyane 1000. Coba akali ngono rusak kabeh. Tetapi nak sholat ilmu rabu fisika pun, ya Allah kula madhep kiblat itu di Amerika karena perintah engkau. Yang ada itu Ka'bah. Jadi kita madhep kiblat itu ora eling Ka'bah. Memang ini perintah Allah kan madhep kiblat. Pun kan nyaman kan. Allah terus yang hadir, tidak kiblatnya. Tapi bukan berarti kita menghadirkan Allah terus bebas madhep ngetan ulan boten. Justru itu, oke ya Allah saya madhep kiblat karena perintah engkau. Tapi mun hilang Ka'bah hilang betul. Wong kita sholat ya akbar ora Ka'bah akbar kan ngoten. Mungkin kita madhep kiblat tapi tetep kan Allah akbar kan. Tetap alhamdulillah rabbil alamin arrahmanirrahim ndak kok pepe madhep kiblat terus betapa tingginya engkau nilai batu, betapa bersejarahnya engkau batu Ka'bah. Kan tidak begitu kan? Tapi kapan kita jadi bodoh ujuk-ujuk kita madhep Ka'bah yang dramatis itu Ka'bah. Lha kebetulan yang tertarik ayat dramatis Ka'bah kita memang madhep Ka'bah tapi tidak ada dalam sejarah yang perlu dramatis Ka'bah kan betul enter. Sing tetep kita agungno ya Allah akbar alhamdulillah rabbil alamin arrahmanirrahim ya kan. Kuwi rodo kene teng awas danten. Lan bener Sayyidina Umar. Sayyidina Umar tetep ae ketika fenomena syirik itu masih kuat. Setiap kali ngabung Hajar Aswad di depan umum beliau memaklumatkan alim tu annaki hajarun la tadur wala tanpa. Walau la aniro itu Rasulullah qobal tu ki makobal. Terus diterusno Sayyidina Umar merubono sajaratul ridwan. Padahal pohon bersejarah mergo BAT Nabi Fat BAT Ridwan itu ngisore sajaratul ridwan. Pas Khalifah Umar diketok. Alasannya takut orang itu sendiri. Mergo pas Umar wis mulai krasa.
Orang tuh merasa nyaman berdoa kalau di dekat Sajaratul Ridwan, merasa nyaman berdoa kalau di Ka'bah. Sebetulnya Allah memang bikin multazam tempat mustajab, Ka'bah tempat mustajab. Tapi yang kamu harus tahu, ada mustajab atas nama moral yang melintasi batas waktu dan tempat. Itu misalnya al-khusyuk, ikhlas. Ya, Quran cara versi Quran kan wonten donga sing mari mustajab piye? Ini ku mau, wabil asari mustabirun waktu Allah milih sahur. Terus udhuni astajib laku. Wa idza salaka ibadi anni fa inni qarib. Jadi doktrin-doktrin Al-Quran bahwa Allah itu dekat, baik saat kita di Indonesia atau di Amerika, ini kalah dengan doktrin fisik. Kita merasa dekat Allah kalau di Ka'bah. Apa ziarah wali songo ini kan sudah nakalan. Sebenarnya kita ini sudah nakalan, kalah sampai bingkai fisik. Aku lah ngomongnya itu nanti dikira anti Ka'bah, bukan masalah anti Ka'bah. Kita ini sudah repot dengan masalah-masalah itu sudah repot. Lalu kalau senang mas fenomena artis umroh. Bener orang soleh-soleh itu boleh soleh artis ya, nak mau fisik bener nak soleh artis. Teman ulama Abu Hajar Aswad, wati sebelum-belum si porno. Umpama sholatnya Ka'bah, Abdul sa Indonesia bar, kelasnya gak dipikir Ka'bah di jerone gitu. Gimana? Malah nak pejabat atau kesempatan apa? Melebar. Mulai kayak kudu roh, tapi kayak sing mendewakan fisik, cara kula rugi. Padha-padha mendewakan sih mulya Soeharto. Paling dia ini kiai, paling sholat jadi pojok yang multazam. Soeharto nih jero nih, sak putu-putu nih gitu lah. Mau kurangnya fisik. Tapi untungnya Allah mboten enten kurang fisik. Allah bersane ikhlas ambek sahur. Bronto ning Allah mbek. Memang kita ada aturan fisik iki wae, misale sholat kudu suci. Haji kudu ning Mekah. Terus nutupi aurat kudu nganggo klambi. Coba pepek klambinan ra klambinan kok ya besok tuh dari bedak. Pasti tetap wonten aturan tetap wonten aturan kudu ono. Paham ya? Jadi aku mau abu ilmiah no. Jadi misalnya wonten kiai kok fanatik madhep kiblat sampai nelingno karo metu. Kiblat itu pinten meter bayai. Paling kabeh 4 meter, lagi 4 meter mawon di jamu nopo mbok sak. Itu cuma lecek. Lho ya. Nanti kalau jadi kiai ora fanatik, kaganatmu malah ora fanatik ruwet beno. Bapak belum bisa tinggi belak. Wala ini tabah dahwa. Lamun anut sirah Muhammad ahwa yang bawa nafsunya Yahudi Nasrani. Alladzi yad'unaka ilaiha. Kang padha ngajak sapa Yahudi Nasrani kang sira ilaiha mari ahwa. Mimpa dimaja kamnal ilmi. Sawise yen teko ing sira menal ilmi. Ayil wahyi. Dewa mukula terang pembandingnya kudu ilmu innaka idzan nabilatul kowe nak ngono ana tungi dinasroni idzan nalikane ngono ini tabak fardhon lamun anut sira gum ing Yahudi Nasrani fardhon ing dalem parilane andekan fardhon artinya andekan ora kok salat bertiga wae anggere fardhon tengene ilmu niku artinya andekan naufu ridho itu andekan fardhon parilan terus mboten berdukat kowe nek ayat-ayat ilmiah artinya fardhon niku parilan. Andaikan kue anut Yahudi Nasrani atas nama nuruti nafsu, innaka idzal laminatul. Kue berarti wong sing dolim. Tapi nak nuruti karena perjanjian ya wajib. Mun kula balen iki nak nuruti karena perjanjian ya wajib. Alladzina atainahumul kitab, wong sing tak paringi kitab, ya arifuna ngerti sapa alladzina kuwi Muhammad kama ya arifuna abnahu. Kaya ngerti anak. Itu Yahudi Nasrani tetua mereka itu ngerti Muhammad kaya ngerti anak. Kok ki alamat atau kriteria Nabi Muhammad terlalu jelas. Mulane Nabi mulai lahir ya digunjingno sampai entuk risalah pertama kayak Waraqah bin Aufal nggih langsung ngakoni. Mulane ngaten iki kula bulan baleni malih. Ini itu ayat ilmiah. Ini saya baleni gak mati nih. Zaman Nabi lahir niku umur 12 tahun dijak teng Sam kalian Abu Thalib. Niku ketemu pendeta Bukhairah. Dari pendeta Bukhairah, ponakamu jogo gawa ning Palestina kok dipateni wong Yahudi. Mereka ponakamu cawan Nabi. Ini pendeta, tapi harus diikuti karena tidak ahwa. Dalam mengatakan ini dia tidak nuruti hawa nafsu. Tapi mereka tahu betul tentang Muhammad. Alladzina atinahumul kitab ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Mereka sangat mengenal Muhammad kayak mengenal anaknya sendiri karena kriteria tentang calon nabi akhir zaman itu kelihatan sekali. Napa mulai sampai nak maca Bukhari. Imam Bukhari itu kan orang Soviet Mas. Jadi metodologi ilmiah itu mantap. Imam Bukhari asahul kutub ba'dal Quran kitab Bukhari ini tenggene kitabul wahyi. Ini pertama yang dikutip itu hadisnya Abi Sufyan. Jadi Abi Sufyan itu presiden Mekah musuh Nabi. Sebelumnya masuk Islam sampai pedagang besar sering teng Palestina. Nah, Palestina saat itu ajaran Romawi. Jadi ketemu Hercules, Hiroklu, orang bahasa Arabnya Hiroklu.
Ketemu Hiroklu rojo ditakoki. Ini kisah nyata. Ini kalau cerita kama ya ribuna benar. Lah Hiroklu wis krungu-krungu. Dene ngipi ana malikul khitab, ana raja sing sunat. Padahal sing sunat ku ngen. Hiroklu wong Kristen. Mikir. Mosok sing ngalahno aku iki ora. Dene takok penasihat-penasihat iki artine piye? Nah, peramal-peramal yang ramal nona iku artinya ono nabi ke Mekah. Ke Mekah sunat wong Arab. Hitam. Bahkan kebetulan ono kabilah saking Mekah itu sini ketua ya sudah pedagang. Tapi sudah diceluk. Saya aku takut. Iki bukti bahwa mereka ngerti Muhammad kok ngerti anak. Saya aku takut. Jadi kabarin yang daerah mau ngomong ngaku nabi. Ya, ada orang ngaku nabi. Jadi besok Muhammad bin Abdul. Terus Tengen Mukadimah, kamatnya, temu Mukadimah Imam Bukhari. Jadi hadis pertama tentang kitab Bukhari. Tahu. Bapaknya rojo tau orang? Betul. Bapaknya orang biasa. Terus sebelum dia mengaku jadi nabi, reputasinya pernah bohong enggak? Hanya sebelum umur 40 tahun tahu bodoh juga. Enggak, dia terkenal amin di komunitas kami, di kaum kami. Terus pengikutnya wong gembel atau wong terhormat? Wong gembel. Terus pengikutnya tambah ukuran. Tambah dari dialog itu sampai ada pertanyaan sekitar 10. Itu Hercules itu nggak beri komentar fresh. Sebelum itu Abu Sufyan belum masuk Islam. Lalu jadi guyonan. Siapa yang mendapat hidayah justru saat ketemu wong kafir. Jadi Abu Sufyan. Jadi Abu Sufyan untuk hidayah itu zaman wawancara di Hercules. Buat bertapak seganten. Terus Hercules komentar. Iya, panjang Muhammad itu nabi tenan. Umpama mbok jawab, bapak-bapak itu tahu rojo. Mesti tak komentari rojulun nyatmu bumul kabi. Seseorang sing goleki kerajaan bapak. Jadi rojo wong pinter. Umpama Muhammad bapak-bapak rojo, mesti tak komentari rojulun nyatmu bumul kabi. Bapak-bapak rojo kok saiki dhek golek pengaruh tak anggap wong sing goleki pengaruh bapake sing ilang nyat tubuh mulka abi dianggap mengembalikan reputasine bapake. Berarti rian wonten kriteria umum tentang siapa sing ape dadi nabi. Kayak sakniki Imam Mahdi ngoten iki. Imam Mahdi itu kan fiktif. Cara wong sekuler malah darani sekte sing sesat, Mahdian. Mergo wong nganggep semua masalah akan diselesaikan oleh Imam Mahdi. Terus di dalam metode Jawa dadi ratu adil. Wabe ono kemulut apa wae ngenteni kok ratu adil bar. Mahdi jenenge sapa? Muhammad bin Abdullah. Jadi repot, agar masalah fiktif itu terwebet. Jadi sebeten zaman ahli kitab tiangnya jujur-jujur. Jadi sederhana Nabi Muhammad lahir. Polemik tentang Nabi Muhammad, polemik saya kira tentang apa tekannya Ratu Adil. Tapi rian tiangnya jujur-jujur. Jadi memang meyakini akan ada. Dan kita tahu betul saat ada memang ada betul. Buatan kasus saat ini Ratu Adil buatan orang kok simbol frustasi dipimpin sebuah kecewa terhadap Ratu Adil. Nanti kere Ratu Adil betul. Nanti kira mana udah idealnya. Jadi makanya kamu tuh golek itu Bukhari awal. Niku ambilkan Bukhari di sini miliknya balik mana sih satu. Bertambah ngerti. Ya. Terus ini mun global ini ya. Mungkin nanti kalau sudah ayat-ayat Makkiyah saya ada banyak menjelaskan. Karena kalau ayat Makkiyah itu enak. Enak bermanto. Dungo caranya misalnya sampai dosanya akeh kon dungo Robbana dalam di sana. Misalnya kepengen husnul khotimah ya Robbana la tuzigh qulubana. Jadi gampang. Ayat Madaniyah punya tadi rumah. Kisah ini. Ini tak wajah lagi. Jadi alladzina atinahumul kitab ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Ini kan Bukhari sing juz pertama kan, Firmanto. Sing juz pertama niki mulai pertama cerita Waraqah bin Naufal, pamane Sayyidah Khadijah sing pertama Nabi untuk wahyu. Yo kemulan gitu. Terus yang kedua niki mau cerita Abu Sufyan pas ketemu Hiroklu Abi Mirum. Jadi niki nomor 1 sampai 9. Ya niki sing dadi bukti ayat alladzina atinahumul kitab ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Jadi zaman Nabi kan pertama kali ketemu malaikat Jibril kan sebuah kira. Nabi kan wong awam ummi. Roh malaikat Jibril kaget walhasil yo kemuli Khadijah sebagai tiang sing pun pengalaman ya umure kan pun 40 tahun. Selawe, tapi garwa Khadijah itu umur saya tahu. Khadijah umur 40, berarti pinter. Saya gansal.
Seket gangsalan, sekitar seket gangsalan kan pun pengalaman, pun tetep. Yo, mat kita tak jak nih gue pamanku sing pengalaman tentang itu. Dijak nih Waraqah bin Nawfal. Waraqah bin Nawfal kayak komentarnya. Cung sing mbok royo apa? Oh ngeten-ngeten. Seorang yang warnanya gini-gini terus memberikan wahyu saya gini-begini. Aku iso maca ngene-ngene sebagai komen. Terus dari Waraqah bin Nawfal, "Hadza an-namus alladzi nazzalahu ala Musa." Yaiku malaikat sing teko ning Nabi Musa. Ya letani dia jatan, letani aku nu khayyan. Itu juga kaum langsung melamar. Mat, muka-muka mati tuwek, menangi gue diusir kaum. Malah komentar pertama kan, Mat, muka-muka aku mati tuwek, menangi gue diusir kaum. Dari kanjeng Nabi Fakola Rasulullah, al-muh dijia. Masa pulang ke diusir? Nabi UGR, beliau kan reputasinya baik-baik saja. Masa pulang diusir? Terus sekolah nak lapnya tirojulun kotu bimis 5 cita bila ujian. Wa iyu drikni kaum ka ansur ka nasron azhar. Orang-orang wong kaya kowe kecuali sampe diusir. Niki sing cerita nggih sama. Jadi kula waca ngene iki. Lah Waraqah bin Nawfal iki sama. Hatta atat di kula waca ngene. Kak Madun sing ya itu. Jadi kula sepunten ya. Jadi kalau misalnya saya ngaji gak nambah ayam hatimu ya kula sepurane jadi ngaji ilmiah. Ngaji ayam ora golek mursyid, kok ngaji ilmiah. Ada akar mantap protes ngaji Gus Ba malah hati rayem. Kowe pancen ngaji ilmiah gak dadi ayam, dadi ruwet. Pertama Mbak Madun mana protes ngaji malah ruwet kabeh. Enak aja ngaji mbek mursyid. Mau orang ayat swarga. Ayo lah. Gimana? Lu nyaman? Ngaji malah nek dadi cara deketin apa wong tarekok ngaruhi gede. Paling enak cara tarekok. Nglapat lorong lapat swarga. Gua enggak ketemu orang itu enggak berapa lama. Gak tapi enak. Lah ngajinya ruwet ngeten kok mau ngene iki komentare. Jadi alladzina atinahumul kitab ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Niki komentare Sayyidah Khadijah. Hatta atat bi Waraqah bin Nawfal bin Asad bin Abdul Uzza. Ibnu Abi Khadijah. Lah ini sing baru sama nile kan. Wa kana imro'an. Waraqah itu imro'an tanas sarofil jahiliyah. Wa kana yaktubul kitabal ibrani fa yaktubu minal injil bil ibroniyah masyaallah ayaktub. Wa kana syekhon kabiron qad amiyah. Pak Mustafa, terutama kamu kue kamu Ahmad. Jadi mulai riyen Mas Nur jenenge polemik ilmiah. Proses penterjemahan pun wonten. Jadi Waraqah bin Nawfal manggon teng Mekah. Beliau itu pendeta Nasrani. Misionaris dia saat di Mekah kepengen Nasrani Allah. Tapi Nasrani sing masih ahli kitab Toliso, masih tauhid. Tapi yang jelas wakana yaktubul kitabal ibrani. Jadi kitab-kitab bahasa Injil sing asli Ibrani iku mun diterjemah bahasa Arab itu minal Injil di Ibraniyah masyaallah ayat itu. Jadi dia punya memori ilmiah yang luar biasa tentang Injil. Makanya dia ketika ngerti fenomena kayak Nabi Muhammad langsung paham. Oh, kowe tamat sing kirane dadi nabi. Seperti diusir kaum langsung paham. Tapi jelas kan wa kana imro'an tanah sarofil jahiliyah. Bagus. Kalau ngaji Bukhari, ngaji Jimat itu orang-orang ilmiah ini malah orang padahal itu siji sebab apa? Orang ilmiah ya. Lama ya. Jadi niki sorry dah. Wakana imro'an tanah sorofil jahiliyah. Wakana itu kita berfait itu biminat Injil Ibrani masuk ayat itu. Wakana syekhon kabiron kot amiyah. Usepuh butuh. Terus badon itu ini bukti bahwa orang ahli kitab mengenali Muhammad kayak mengenali anaknya. Mereka ini jelas kriteria. Nah, terus diterusno mbek riwayat sing kedua ini sing tentang nomor 9 ini dia lagi Abi Sufyan zaman piyambake mimpin kafilah dagang teng Palestina. Malah ketemu penguasa Romawi. Terus wawancara tentang Muhammad. Bang, dadi riyen nak jenenge ana fenomena napa pun dadi bakasan. Di ilmiah, orang kiai kok musuh paham. Lha dhisik wong wis sekolah ngeten iki menyangkut ilmiah. Artinya ya rumput. Paham ya, terus. Dan ini kan waktu ila maya dini multi fayak turu mantihi minal yahud fabenahum ala amrihim utiya hiroku birojulin ursila bihi maliku hustani baru arkobai rasulillah falam mas takbarahu hiroku kona idhabu dulu amut tadiran huwa amlah berarti nggak terus dia mau ngipi ketemu wong sunat maliku khitan wong sunat iso mimpin dok Romawi tapi dia ngerti terus tak kok sing sunat itu sopo jadi hiroku. Dari penasihat sing sunat gitu yang Yahudi, orang kita orang Yahudi sing
Gitu yang Arab. Sono Arab sitok kafilah cekel itu sunat ora sunat. Wah, jadi wong Arab. Saya kan gak mungkin markai kafilah ini masuk. Akhirnya takok. Saya aku takok. Jare ning ngono ono wong jenenge Muhammad ngaku-ngaku nabi. Nggih, anu terus niki teng iki sampai berapa halaman. Ini kalau mau ben takdir ini. Takokan di rokul pertama niku termasuk niki wa sa'altuka hal kana min abaihi min malikin. Wa sa'altuka hal kana min abaihi min malikin. Aku takok kowe apa bapak-bapak Muhammad raja. Fa Jakarta anak, kamu jawab enggak? Kultu. Kalau kana min abaihi min malikin kultu rajulun yatlubu mulka abihi. Umpama bapak Muhammad raja logikane boleh kerajaan bapak Ayuna. Nana Gus ambisi ngalimnya paling bertanggung bodoh bapak berapa dakwah itu iya kan nanti nak kiai nya ikhlas gak pulang kiai sabar kan ikhlas gak badi bobo ya ikhlas di oh ikhlas kiai apa kiai pejabat kudu didakwai wis perlu dicurigai pejabat perlu dakwai sing diterusno ora disebutno ya perlu dijalui ora diterusno perlu didakwahi. Ya, adane diterusno jujur ora apik terus. Pejabat perlu didakwahi ya perlu dijalui bener malah. Kan jujur. Kan jujur kan bener. Terus wa ta'al tuka hal kuntum tattahimuna bil kadzib qabla yaqula maqala. Apa kamu pernah curiga bahwa dia pernah pendusta sebelumnya ngaku nabi? Fadzakar ta'anta Fakat arifu annahu lam yakun yadharul kadzib ala nas wa yadziba Allah. Jadi tak anggap Muhammad itu bener, mergo urung tau goroh zaman sebelumnya dadi nabi. Wong kok direputasi goroh ora pantes dadi nabi. Jadi niki wonten dialek tentang alladzina atainahumul kitab ya'rifunahu kama ya'rifuna. Mulane kalau bulan-bulan iki. Jadi zaman Abi Thalib umur apa Nabi Muhammad umur 12 tahun pas dijak dagang pamane teng Palestina men ketemu Rolibu Bukhairah gitu, wana am sebenarnya nabi kau usah mau dipateni ya. Lah logikanya kan wonten ilmu kali Mas Romanto. Satu pendeta Bukhairah ngerti nak nabi di calon nabi pada umur 12 tahun. Terus dia juga meramalkan nak bocah Sidon Sam kalau lagi Palestina Syria, mesti dipateni ngomong ya. Artinya apa? Keyakinan yang Bukhairah, orang Yahudi juga sudah mengenal keyakinan Muhammad. Lumba mantep orang dikenal kan apa tiba-tiba aja. Cara paling udah raro kan. Iya kan? Dikhawatirkan dibunuh artinya kan nganggep calon pembunuh itu tahu. Lara-lara kan jangan bunuh paling ya apa gar Pak Mustafa ya jenenge alladzina atainahumul kitab ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Nah cuma masalahnya wa inna fariqam minhum satemene kelompok sangka ahli kitab layak kumunal hakon yektine padha nutupi kebenaran. Nah itu masalahnya kumunal hakko ngerti tapi nutupi wa inna fariqon itu. Saat ini sebagian kelompok ahli kitab layak temunak ini bodoh nutupi sapa fariqon itu al hakko ing hak. Wa hum ya'lamun khalil tawi wa kake ya'lamun ngerti. Al hakum rabbika fala takunanna minal mutarin. Al hakku te perkara hakim rabbika. Jadi masalahnya menyangkut kitman tok ngerti tapi kitman. Al hakku te hakim rabbika fala takunanna minal mutarin. Walikulin lan iku bagi sekabian umat wijadun te ana kiblat. Buat Allah maliha wong sing ngongkon madhep kiblat. Setiap umat iku ana kiblate. Lah keputusan tertinggi ning Allah wa maliha. Niki cek bantang Yahudi cek gak terima nabi madhep Ka'bah nek cek gak terima. Mergo sangka Baitul Muqaddas madhep wis padha karo Yahudi kok saiki rubane madhep napa Ka'bah. Terus dijawab Allah tegas walikul li ummatin wijhatun wa ya setiap umat iku duwe kiblat. Sing wa maliha keputusan tertinggi ning Allah sing ngatur madhepe. Seperti zaman Nabi Musa silakan madhep Baitul Muqaddas, zaman Nabi Ibrahim madhep Ka'bah. Itu keputusan tertinggi nih Allah pas tadi kula khairat. Sing penting wong kono bali-bali kapi anu berubah ning debat. Ya itu sing ana ubah ning debat. Cara Allah kabeh manusa iku duwe kiblat. Sing nentokno wa mual pihak Allah sing nentokno pas tadi kula khairat. Sing penting istiqab fil khairat. Badiru ila taat wa qabuliha. Ai nama takunu ya bi bikum wa jami'a. Ning diwe ana sira kabeh ya moko bakal nekakno bikum lan sira kabeh sapa Allah jami'an halis kabeh. Ayat hukum yaumul kiamah ning diwe kuwi ana ya Allah ape nekakno hukum. Innallaha ala kulli syai'in. Wa min haitsu kharajta ning diwe ke metu hawal liwat ka satra masjidil haram. Arab, satra wana Arab. Itu ora kudu persis Ka'bah. Pokoke ngulang.
Wa inna sak temne sak tawali iku al-haqqu min rabbika wa huwa bil wafiqin amma ta'mal. Wa min haitsu kharata fawali wajhaka syatra masjidil haram wa haitsu ma kuntum fawallu wujuhakum syatra. Li alla yakuna lin supaya ora ana iku linasi kedhe mungso alikum ngalahno ing atas sira kabeh apa hujatun hujat. Mujadalatun isi perdebatan ila tawali maring mingo ila ghairi malin yane kabeh. Litan tafiat iki supaya ilang apa mujadalatun lakum. Apa debate Yahudi Nasrani lakum maring sira kabeh. Mingkau oleh Yahud saking pengucapan Yahudi. Jadi zaman pertama Nabi Muhammad teng Madinah niku Ahmad Budi Baitul Muqaddas. Komentar Yahudi elek. Jadi Nabi Muhammad pas teng Madinah ditakoki, "Mak, ki agama apa Islam?" Lagi belajar Ahmad Budi Baitul Muqaddas. Komentar Yahudi elek, "Ya hadu dinana." Ngangasi sapa Muhammad dinana agama kita. Tapi wa tabiu kiblatana. Tapi kiblatnya padha. Mergo Nabi kon ngakoni Yahudi mau. Mak agama apa Islam? Gak Yahudi gak. Kiblat sampe semua ketes iki iso-iso ae, Mas. Ayo Yahudi, ora Islam Yahudi ya. Ya hadu dinana tapi wa tabiu kiblatana. Dadi ayat padane wis mulai mikir gawe ruwet. Mak ngono ya hadu dinana tapi wa tabiu kiblatana. Lah, bareng Nabi madhep Baitul Muqaddas, wong musyrik ya perlu musyrik. Wa qaul musyrikin. Jare wong musyrik Mekah walian. Ya da'i millata Ibrahim wa yukhalifu kiblata. Muhammad wane tenan. Nak takoki jare anut milah Ibrahim kiblate ora padha. Kan kiblate Nabi Ibrahim kan budi. Ka'bah. Paham ya? Kiblate Nabi Ibrahim budi. Ka'bah. Padahal Nabi zaman teng Madinah kiblate teng Baitul Muqaddas. Mulane zaman madhep Baitul Muqaddas komentare musyrik yo sinis. Ya da'i millata Ibrahim. Muhammad iku ngeklaim jare pengikut Ibrahim, tapi wa yukhalifu kiblat aku. Jadi loro Nabi wong nak lagi kere loro. Madhep itu kok dari wong Yahudi wah Muhammad kono nae. Gayane beda tapi kiblate padha. Jare wong musyrik Muhammad kono nae. Jare ya dai milat Ibrahim wa yukhalifu kiblat. Repot menjadi pemimpin. Kok jadi pemimpin kok ceritane hikam mesti niku paling bener. Hikam cerita wong ana omongane wong ora ana bare terus cerita wong numpak timar. Numpak timar bapake numpak wes aja, kowe aja nurut omongane wong. Mosok lek omongane wong ra diturut, omongane wong edan kabeh. Lagi ku metro nggih. Iku nunggu himar bapake numpak liwat pasar. Wong komentar, "Bapak sing rakan anak kangelan kon nuntun bapake penekan pendekan numpak." Kurang ajar. Anake kon nuntun bapake enak-enak numpak. Jadi bapak kurang ajar, enak-enak numpak anake kon nuntun. Saya kentenan, saya cuma saya numpak sih, tapi uang anak masih kerangan bapak ikut nuntun. Dia enak numpak. Yo saya kira, besok numpak kafe. Akhirnya, ibarat itu supaya ngurus. Terakhir bang, nonton kafe. Ibarat itu nonton bang ngurus, canggung mungkin. Akhirnya udah mengalih bang, orang yang bener. Ya kan Nabi Muhammad sih. Jadi dia Muhammad iso-iso ya satu dinana atau ya tabiu kiblat tanah. Nah ini benar cerita kula ya. Jadi memang Nabi pernah madhep Baitul Muqaddas 16 bulan. Itu jadi masalah. Kecorong Yahudi ya satu dinana wa tabiu kiblat tanah. Orang musyrik gendenan yadda'i millata Ibrahim wa yukhalifu kiblat. Illal ladzina dzalamu minhum. Sebenarnya enggak tekno dari iki ayat iki li ala yakuna linnas alim mujahid ben enggak tekno wetan kulon wae Allah terserah aku dari Allah. Dadi Allah ya kaku ati jebule. Bareng Yahudi komentar elek musyrik kan terus Allah komentare ya elek pisan. Mulane istilah qulillahil masyriqu wal wetan kulon wae Allah terserah Allah. Semoga rupa. Illal ladzina dzalamu minhum kecuali wong sing zalim iso diurusi fala taksau. Ora usah wedi mereka. Waksoni lan wedi sira kabeh ning ingsun. Bali utima wis wedi ning aku gak ana omongane wong. Ning aku gak ana omongane wong. Kok sampeyan misale kecoba seneng rondo. Ora usah pikir wong Mas Bro omongane piye. Sebenarnya aku ora zina, ora ora zina, sampe tak kawin. Timbang zina repot. Kadang saiki repot. Wedi komentare wong poligami, tapi zina tenan. Selingkuh tenan. Artinya hukumnya Allah dikalahno tenan. Sing apik sing ora salah iku. Terus ana wong nakal, waya ini jalan tengah Rajino beda tapi mboten poligami cangkemmu. Zaman akhir dosa kan zina ya. Beda tok mosok dosa.
Mbok ora. Ayo kemudian kayak pala tak sobu mau coba di sira kabeh ngomong akeh wasoni wedi sira kabeh ning ingsun kabeh omongane wong ora di pagi tok bener wong loro tumbak loro ora kena sing bener piye kata sing bener waduh mati alikum alakum bastet dari kumpul mertua kumpul suwi ra bisa-bisa dari anak bapak barang gak kumpul dari orang rumah tua repot sama ibu tua ibu tua orang kumpul di rumah kurang ajar dikumpuli kumpul tukaran bebujuk repot bener di dari nak kumpul rawan tukaran bek mantu gak kumpul dari orang tua rambut kumpuli bener sih bener ini tangkapnya bener hukum itu rana baru itu kali sama di kiai dan ada pak yai boten tapi urusan politik urusan politik lah ada kiai bingung gak ada no kiai ini ada no urusan politik orang melak-melak itu nggak kerumuh bingung kan akhirnya ya dunia ya seninya dunia bingung kalau nak dengar pengiran ada maksud jadi kamu ya Allah kalau bingung panjang layak sing pantes ra bingung jenengan kok mboten nomor-nomor kula bingung nganti mati mboten nomor ora masalah dan itu kan malah nyaman kan kita muamalah dengan Allah mboten itu akal-akalan Mustafa iki yang saiki bingung dia ini ngatur terus nyesal bingung zaman saiki lara kabeh ora masalah kan musuh loro sing rapates loro pangeran. Jadi kita itu dulu nih Mas Bro, harus punya keberanian jiwa menghadap Allah ini tulus bahwa kita ini tidak bisa apa-apa. Jadi termasuk memaksakan tahu itu keangkuhan. Terus taruhan Allah wis duwe hukum sing iso dirubah ini alamu malah alamu. Selawase aku ngerti apa sing kowe ora ngerti. Zaman malaikat protes ini jailun dilatih khalifah jawab apa? Aku ngerti kowe sing ora ngerti. Ya padha iku wis ketentuane Allah. Ono kiai PKB, P3, ono kiai Markai, PKI, ono kiai Mubintar itu keputusannya Allah. Sama bingung nggak masalah. Kalau anak Pak Yai urusan politik, anak kiai kalau bingung nggak mau mati mawon bingung ya Allah kalau bingung nggak senang, dapat senang. Jadi bingung itu jenengan, mantus mawon dulu mana nyaman. Allah kiri itu, sampai dia nyaman. Lu kalau sering marah tradisi ini biasa. Dengan mantus radio popo aja dengan, lu biasa radio popo. Enak kan? Udah nyaman mawon. Marah aku. Lu kira ngoten, cara apa kan ngoten, enggak apa-apa. Ibu angkuhe sampeyan memaksa semua hadir sampeyan ke sampeyan angkuhe sampeyan. Kok pengen kabeh ngerti mata kok Mustofa, kok pengen iso jawab. Ora problem iki, pondok iki ngene larang, pondok iki murah. Larang murah kaitane iku jebule kanjeng nafsi, kaitane anak mondok iya. Misale kira anak mondok kan ora jebule mikir apa-apa. Gayane mikir pondok. Lah iki artine wong jujuge kanjeng nafsi. Kepentingane dhewe. Lah sampai di Jawa nyaman mawon. Gusti kok ape modal anake ora di dhuwit. Biasa Gusti ora di dhuwit. Jenenge ora pantes. Beres malah nyaman kan. Gusti anakku kok bodoh pantes mawon manjen anakku. Lho pantes ra anak jeneng. Nyaman urip. Kula ora tau tak pikir. Jare Gus wae wong alim ora model ki ora tak pikir ana wong Rembang. Kula ra takleti. Kula dari ra ketunan nak mulai balene iso. Wonten penggemarku bertanya. Gus kula ngakoni jenengan ngalim. Sering ra ketunan. Ora ketunan cara kitab ibu muruah. Yo kok repot-repot. Nah, cocok terus nang dhewe apa wis kok repot. Ora murah. Seneng kok repot. Mikir tak sih. Nang ora tak pikir, wasine kula di pengaruh ora tak pikir. Wong temen. Bener kok repot. Ayo ora sampean tak cocok nang dhewe udah kan selesai. Sampeyan mbek apa nggih ngoten. Jadi misalnya sampean Mustofa ya fenomena tingkah kiai saiki. Si A ngene si B. Sampeyan kok bingung lha opo? Terus bingung ora jawabane ki biasa manusa. Minat jahil kan biasa cara Allah kan sekarwan ini alam mal taala. Muniki kersane Allah ono alam. Ini alam Allah mal taala. Semua sampe kersane pangeran ngono. Mengenai kabeh kalah di pangeran. Jadi hukumnya Allah itu kali, wonten hukum dengan hati amar ma'ruf nahi mungkar. Itu hukum sing amar ma'ruf nahi mungkar. Sale roh mungkar kon ngandani, roh ma'ruf kon nglakoni. Ana hukum keputusannya Allah. Mulai zaman Nabi Adam yo ana amar ma'ruf nahi mungkar. Tapi saat itu juga apabila pilih saling bunuh. Perzinaan yo ana mulai dibisik. Artinya apa? Ana hukum dengan hati ketentuan. Jadi ngoten niku kersane Allah ngoten. Mane Mu'tazilah iku protes bagaimana Allah itu
menghendaki terjadi perzinahan, tapi saat itu juga ono azab. Mulane orang Mu'tazilah kan ngingkari bahwa kejelekan itu iradatullah. Ini kisah nyata. Imam Sanusi itu sekarang Mulbarin itu kitab tauhid paling hebat yang diakui kan Imam Sanusi Mulbarin sekarang itu. 2 tahun gue Mu'tazilah. Walim. Podo Sufine, podo Ikhwasi, Muhammad Mu'tazilah riyen. Debat. Allah itu tidak menghendaki kejelekan, karena kan lucu, kejelekan kan dilarang Allah, masa dikehendaki kan gak adil, menghendaki untuk disiksa. Jadi Imam Sanusi ora elek apik kabeh kehendaki Allah. Terus Imam Sanusi pinter ora kok ngene ae, nek ning alam raya iki ana sesuatu sing gak dikehendaki Allah, berarti ada sesuatu yang di luar kendali Allah. Dan tadi akan bingung, masa ada sesuatu di luar kendali Allah. Ya orang kabeh ono kendali, dadi sampai suatu kendali Allah. Lah iya. Tapi ketika bayangno termasuk pasar kembangan yang masuk kendali Allah repot. Iku tuh gane ngene. Manusa itu ciptaan Allah paling sirrun, paling rahasia. Pas ngaji enak ya Mustafa. Jadi manusa itu sirruwa kan ngoten ana kitab-kitab. Allah kan gawe manusa barukum minhu, termasuk Nabi Adam aditya barukum minhu. Yang ngendikane Allah teng malaikat kan aku gawe manusa. Fa idza nafaqtu ruhi fa qau lahu sajidin. Ketika aku niupno rohku fa qau lahu. Nak kowe ora ono nafsi musuh. Zaman Maskur ngaji gak ono nafsi, Mas. Iya manusa pancen sing tenan makhluk paling utama ngene. Tapi nek ono nafsi sampean mesti jaga. Betadam sebut kikir di oh itu orang terhormat kan keberatan. Gimana? Karena sudah ada nafsi musuh. Gimana? Sampai saat ngaji manusia itu diahsani takwil, manusia itu abdul makhluk. Tapi tidak ketemu musuh, mangkal tenar. Ya benar tadi aku bercerita ini kena kabin nafsi. Tak bus itu kita harginya, bintang di orang. Dan ini repot. Jadi kabin nafsi ini yang sebetulnya menggerakkan kita. Ya bodoh sampai misalnya ngaji, maka awal sing suwaber. Kowe bayangno kanca makrab lagi salah. Subuhe kodokan salah. Soalnya sabar tenan kanca makrab. Tapi nek ketemu tangga sing sedurunge nganggep kowe melarat sering lecehno sampean. Sama kok kasus Mustafa. Kowe mangkel tenan. Bayangno dak awak kok sabar, roh tok sumpek mripat ngeluh. Kok bayangno sabar, roh tok ngeluh. Lah jangan-jangan hidup kita itu gitu. Yang mendikte kita ini tidak amruwa, tapi hadun nafsi. Kata ya hadun nafsi tenan. Nah, tadi nak berkutik tenan, kita ada nafsu nak berkutik tenan. Begini mau contoh paling gampang ibu-ibu konjol bulu. Nafsu sejak kita pergi. Lalu kira hadun nafsi, ikhlas tenan. Sampai rombong gak pakaiannya gak Islami. Nah ayo ikhlas tenan, gak protes tenan. Artinya lupa dodong melanggar aturan Islam. Rokok itu sampai gak terima, itu gak Islam, itu gak Islam. Rokok aja kan rancik, tapi itu Islam gitu. Kok gak nyesal apa? Kok gak perundang-perundang? Itu artinya apa? Ya hadun nafsi kita itu kuat. Memang ada pengiran bisa ngilani manusia. Sepiro manusia. Ada orang biasa biasa menghentikan umpama manusia istighfar wa istighfaruna ya taju ila istighfar. Umpama istighfar ini cek butuh istighfar. Istighfar kita repot. Misalnya ngatain maksud, sambil kepengen untuk duit kau pejabat. Sawangannya nyaman itu istighfar itu tidak berhentu. Padahal itu bagian dari dosa. Misalnya kau bantu duit kau pejabat, ngerti duit kau togel bukan untuk duit 1 juta. Enggak rasa salah di duit rakyat atau lapangan diri. Enggak istighfar. Astagfirullahaladzim. Tapi istighfari krono tasaruf duit itu. Artinya ini pengadilan sampean. Umpama taruhannya di sepuro kan balik ya benar. Tapi istighfari itu salah. Sampai berbodoh di bawah. Terus untuk mobil, untuk suge. Syaratnya tobat itu kan mencabut segala yang pernah dilakukan. Mesti sampai istighfar ya. Sepuro tenan duit 1 juta yang belum jajan di nafkah anak bujuk. Mau bayar dong ini. Misalnya Allah nyepuro tapi nak duit bebel ya itu tenan. Artinya padahal itu yang hukum. Hukumnya duit era bener dibalik. Tapi kita karpe rasa dibalik istighfar kok juga kan tetap nilai kita kan kan. Ya sama kita dengan perempuan ya kayak. Wong Islam mayoritas itu tetap senang aja, ono suasana yang tadi. Wong double tapi kita istighfarnya ditompo. Tapi itu keberatan. Wong Islam Indonesia keberatan. Udah cakaran kabeh keberatan tenan.
Jadi artinya apa? Saat kita istighfar ya hadun nafsi tenan. Mulai nak sama ngaji dari kitab tasawuf sing kados Rofi Adawi sama ngendikan istighfaruna ya tadi ilal istighfar. Bahkan saat kita istighfar, itu ya tadi ilal istighfar kan istighfar kita yang mengandikan Tuhan masih kayak itu. Misalnya nih sampean bermateni wong contoh paling ekstrem. Tapi kita udah tobat tanpa hukum kisah kan nonton cara kasarannya kan nonton. Kepingin sampean di sepuluh awal tanpa hukum kisah. Sampean berzino, tetap nakal. Maksudnya senang di sepuluh tanpa hukum rajam. Artinya apa? Apa kok kalah? No? Padahal kita tahu atas nama kealiman kita tahu nak hukumnya kotlu pisau, hukumnya zino raja. Tapi tetap aja kini kepengen dia jalan pintar. Di farkor terus dirau lagi terus raja. Mulai ketika Ma'is Al-Ghamidiyah kasus pertama zino ning sahabat terus dia raja. Nabi nangis tenang. Ma'is kan zino. Padahal kan matur Rasulullah ya Rasulullah ini kau zina itu. Terus dari Nabi, enggak nangis pidok. Buat terzino tenan, kau kan ngambung dok, lalaka kau baltu, kau kan ngambung dok, buat terzino pulau zino tenan. Pada ngoten kan karena sudah itiraf kan wajib ditegakkan hukum ini gue dirajam. Saat dirajam kan sebagian sahabat mengajak nama firman, wah Ma'is bisa gis wong nakal, jadi ngatemi waktu mbak emosi, monis Ma'is wong pasir. Tapi apa komentar Rasulullah, umpama imane Ma'is ditimbang ambil iman kafir, dua imane Ma'is. Kujian orang punya keberanian minta diampuni Tuhan plus sesuai hukumnya Allah rupanya raja. Ayo kiai sopo ya kiai mana properti wani tobat be Allah tentang duit subhat plus taruhannya kan balik no. Mobil sih. Orang mobil gue 500.000 apa kan? Jarang uang tobat dari zina tinggal mak itu memang menyerahkan diri Rasulullah. Sampai Nabi nangis, ngeri. Orang masalah, ini masalah umum. Nah ini memang berat, tobat yang sesuai hukum berat. Padahal sampai mau saatnya tobat kan itu mengembalikan hak adami, kan nggak ada. Karena kita berjalan pintas. Misalnya saya gede, orang tuamu rasa cocok. Mas Tira cocok mau ngilang-ngilang rata cocok, tapi nak ngerti konsekuensi kabeh yang pernah diberikan orang tua atau yang akan diberikan orang tua lo balik nawani ya, itu keberatan ya. Terima kasih. Terima kasih. Taruhan itu kan. Artinya menurut saya udah wani kan ngadepi hukum real. Nah mulai nih istighfar, istighfar menjadi nakalan, ternyata istighfar gitu. Ya Allah, astagfirullahaladzim, pulau kok doyan subhat, doyan apa? Nah, cara pengiran sengak, dia ngerti subhat balik, itu keberatan kan? Maksudnya jenengan sepuro, nggak usah balik. Negatifnya bisa ngono kan? Tapi ini mau cerita ilmiah, rasa boleh pun hati. Aku lah orang fanatik kok. Aku rasa pikir, aku lah rasa pikir katanya. Para tasawuf maksoni wa nikmati alikum ala alakum dah.